Lipiec 1972 roku. Święto Odrodzenia i Święto Młodości. Edwarda Gierka, Henryka Jabłońskiego, Piotra Jaroszewicza, członków kierownictwa partii i rządu witają uczestnicy zlotu w Łodzi, przodownicy pracy i nauki, ci, do których należy przyszłość naszego kraju. Ta młodzież umie nie tylko cieszyć się życiem, śmiać się i bawić, ale także potrafi dobrze pracować, ma wiele inicjatywy, energii i pomysłowości. Na swój zlot przybyli nie tylko ze sztandarami. Przedtem był rok dobrej roboty, czyny produkcyjne wartości 600 milionów złotych, praca społeczna, wszystko dla Polski i dla siebie. Młodzież wrażliwa, ambitna, która ponad wszystko ceni sobie, gdy się ją traktuje poważnie i z zaufaniem, jak równorzędnego partnera. Kiedy patrzymy na rok, który upłynął od poprzedniego święta lipcowego, mamy prawo powiedzieć dla narodu i dla państwa, dla Polski był to rok dobry. Za dobrą pracę, za spełnienie zobowiązań powziętych na katowickim zlocie pragnę w imieniu partii wyrazić wam i całej polskiej młodzieży szczere uznanie. Dziękujemy wam za czyny produkcyjne i społeczne, za osiągnięcia w nauce, za wszystko, czym przyczyniliście się do rozwoju ojczyzny. To jest nasz dzień codzienny, nasze małe budowanie. Trud uparty i niezmienny, nieustanny. Słońce serce nam przeszywa i biją wdzięczne blaskowi. Rękami pchamy tworzywa od bezkształtu ku kształtowi. Kształtami świat zaludniają do prac przyłożone dłonie. Tętnią pracę. Tak powstają wiersze, domy i symfonie.
Polska. Różne barwy i krajobrazy, różne blaski i cienie. W Łodzi odwiedziny w fabrykach zasłużonych, lecz starych, wymagających przebudowy i unowocześnienia, jak wiele jeszcze dziedzin naszego życia. To jest też zadanie dla polskiej młodzieży. Praca w rolnictwie, które szczególnie potrzebuje młodych rąk i młodej myśli, inicjatywy i pomysłowości. Radość zabawy i wypoczynku, ciepło przyjaźni i miłości. Trąbane lasy, jałowe pola mierzą człowieka jego własną miarą. Nie jesteśmy ostatni, po nas przyjdą inni. Na jakiej ziemi przyjdzie im żyć? Brakuje nam tchu, mały świat ciąży powietrze. Niepostrzeżenie z beztroskiej młodości przechodzi się w młodość dojrzałą, świadomą obowiązków pracy i nauki. Ten piękny świat zamieszkały do dna. Ponad barwnym dniem dzisiejszym przepływa refleksja przeszłości, hołd pamięci tych, którzy wszystko oddali Polsce i swym następcom. Tyle minionej drogi i tyle drogi przed nami. Nasza młodzież nie potrzebuje na tej drodze pochlebstw ani komplementów. W Łodzi okazała nie tylko wdzięk i urok swoich lat, lecz także większą z każdym rokiem dojrzałość, zrozumienie swoich zadań i obowiązków w społeczeństwie. Żyją w czasach i warunkach lepszych niż przeżyło wielu z nas. Sami tworzą przyszłość dla siebie. Z tą myślą żegnali Łódź, miasto zlotu. Życzymy im zadowolenia z pracy dla kraju i jak najdłuższej młodości.